Aujourd'hui, on va faire un challenge super connu aux États-Unis sur YouTube et aussi je pense que vous l'avez déjà vu sur TikTok. C'est un aveugle, un muet et un sourd en cuisine cooking challenge. Voilà, donc il y aura parmi nous un qui va pas entendre, donc on va lui mettre les AirPods plus un casque. De base on voulait acheter les AirPods Max, genre le casque Apple, mais on l'a pas trouvé dans notre ville et même dans les alentours. On a même essayé de trouver à côté en Espagne, mais il y en avait pas. Du coup je pense que l'AirPod Pro plus le casque, ça va faire l'affaire. Il y aura une personne qui sera à l'aveugle et l'autre qui pourra pas parler, du coup qui aura la bouche scotchée. Alors on a déjà choisi qui va faire quoi. Je vais avoir la musique dans les oreilles, je vais cuisiner. Amélia, elle va avoir les yeux bandés, elle va me dire la recette. Là, elle est juste ici. Amélia, t'as 5 minutes pour la prendre. Et Daniel, il va me contrôler si je fais un truc incorrect ou mauvais. Alors on va faire avec des cupcakes, voilà comment ils devraient être. Et après on verra comment nous on va faire. On espère qu'on va gérer. Donc voici la recette. Après, moi je vais connecter les AirPods à mon téléphone, j'ai déjà préparé ma playlist. Donc là je vais prendre l'essentiel. Alors, là je suis au milieu de la cuisine. C'est bon, on est prêt. Donc il faut d'abord prendre... Ça fait bizarre, les AirPods plus le casque. J'entends que moi. Je m'entends moi-même, je dors encore. Dedans là. Chut, de crier. T'as dit quoi? Je fais quoi? Chut. Quoi? Je te tais. Tu lis? Je te tais pour l'instant. Quoi? Tu te tais. Arrête je de parler. lis. Arrête de parler. Pas lis. Ah, c'est ça. Je comprends rien. Refais. Chut. Chut. Oui. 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 Mais non. Si, je parle. Je parle. Oui. Tu parles. Bah oui. parle. Bah alors arrête de crier. Arrête de quoi? Arrête de crier. Arrête de parler toi. Ah, c'est bon. Je prends une grande cuillère. Aussi une petite cuillère. En vrai ça va, je connais presque par cœur la cuisine. Faut que je mette sur la table, j'avais oublié. Il faut du beurre. Du beurre mou. Faut le fondre carrément. Elena. Tu parles à moi? Oui. Il faut du beurre. La porte. Du beurre. Tu pars. Du beurre. Du beurre. Ah. Après il fallait quoi déjà? Le beurre il est collé. Le beurre il est collé. C'est collé. Attends, vraiment? Ah. Ah. Ah, attends. Comment? Attends. Mouille. Mouille. Arrête, donne. T'es à l'aveugle, t'as oublié. Ah voilà. Ah. Moi je Faut t'aime. fondre 100 grammes de beurre. T'as dit quoi? Faut fondre 100 grammes de beurre. Mais c'est trop long. Dis mot pour mot. Faut faire fondre Fondre le beurre. 100 grammes. T'as dit quoi? 100 grammes de beurre. Bon Daniel, aide-moi. Faut fondre 100 grammes de beurre. Ah merci. Du coup, 100. Combien? 100. 100. Oui. Ah, il faut un couteau. Arrête de toucher Un là. couteau. J'arrive pas à refaire 0. 0. On va un couteau. Ça. Je dois fondre. Oui, il faut fondre. Il faut 150. Mot par mot. 100. Genre 100. 10. Non, 100.
100. œuf, 100. 100. 100, Ouais. 150. 50. 50. farine, 100. 100 quoi? 150. 150. Ouais. Grammes Grammes, de de quoi? sucre. De Sucre. Sucre. 150 grammes de sucre. Oui. Bah voilà. c'est bon? Oui. Là. Euh, 3 œufs. 3 œufs. Ouais. Bon, je fais quoi avec les œufs, la farine? Ah, 170. Je dois faire quoi? 170 grammes de farine. Mot par mot, Amel. 100. Sors. 100. Bon, je dois mélanger. Non. Farine. Oui, farine, voilà, farine. 150. 167. 150 grammes de farine. Attends, 170. 165. Non, 170 170 grammes de farine. grammes de farine. Oui. Sur ça, je peux avoir un bol. Bol. 170. Ouais, tu me Ok. dis stop. C'est bon? Encore. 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 Stop. Encore. Stop. C'est bon. Ok. Parfait. Let's go. Bon, Bien. c'est 171. C'est bien? Quoi? C'est bien? C'est bien? Maintenant, on doit mélanger. C'est bien? On mélange. C'est bien? On mélange. Oui. Mais je peux pas voir. Est-ce que c'est bien? Non. Faut mettre un yaourt nature. Je mélange. Yaourt nature. Yaourt nature. Fais mot par mot là. Yaourt. Un yaourt. Yaourt. Nature. Yaourt. Nature. Yaourt. Oui. Nature. Nature. Oui. Mais Dali, il a déjà pris. Je le mets là. Je le mets là. Je peux pas voir où. Mettre quoi? C'est bon? C'est bon? Après. Ah. Ça c'est quoi? Faut que je mette de la levure. C'est quoi? Je dois mettre ça. C'est quoi? Hein? Ah. C'est toi. C'est quoi? Levure chimique. De levure chimique? C'est ça? Je le mets. Non, faut levure simple. Ça, c'est de levure? Ok, allez. Ça. C'est quoi alors? Levure de boulangerie. Et voilà! Levure chimique. C'est ça? Et ça. Ça, tu dois mettre ça. Je comprends rien. Tu dois mettre. Hein? Tu dois Je mettre. le mets. Oui! La moitié. Je mets tout. Non, la moitié. La moitié. Oui. C'est bon? C'est bon? C'est bon. Je comprends pas. Maintenant, faut. Je dois mettre ça ou pas? Ça, c'est quoi ça? Arôme vanille. Je le mets. Oui, oui. Combien? Un peu. Un peu. Une cuillère. Un peu. Un peu. Un peu. Tout le pot. Mais non! Un peu. Un peu. Un peu. Oui. Mais j'ai pas mis la moitié. Tu m'as dit un peu. Bref. Après, les œufs. Oui. Les œufs. Oui. Le sucre. Attends.
Attends. Le sucre? Attends. Oui? Attends. Mélodie. Ça vient du fois, ouais. Il y a des cookies? Où? Ah, bah je peux pas voir. Sauvagerie. Ouais, je fais quoi après? Le beurre? Oui. Mais? Ok. Je mélange avec la machine? Oui. Ou avec le ça là? Oui. La machine? Oui. Oh, 10 fois. Descends. Allez, le pied. Descends. Allez, c'est bon. Je me suis trompée dans la recette, je devais m'en souvenir. Faut d'abord mettre les œufs. Pourquoi tu fais genre tu regardes la caméra, tu vois pas? Chut. Faut d'abord mettre les œufs, la farine et bien mélanger. Et après, faut tout rajouter et mélanger aussi. Je sais pas si vous avez compris, mais bon. Mais voilà. La caméra, elle est là déjà. Je me suis trompée. Ah, je me suis trompée. Bref. C'est bien là. Oui. Allez, du coup, Mais quoi? Et Elina, donne-moi des moules. Moules. Quoi? Des moules pour cuire. Ah, mais le mot par mot là. Des moules. Boule. Des moules pour cuire. Des moules. Ah. Moules. T'as dit quoi? Moules. Boule. Tu vois, tu fais boule. Ouais, ça. Il faut Ouais, que je prends ça, mais... Non. Des moules. Boule. Moules. Oui, putain. Des moules pour cuire. Elle est passée. Voilà. Pour après cuire. Je dois les mettre sur les trucs. No! De l'huile. Ok, attends. Là, je les mets dans le moule. Mais je comprends pas. Je fonds du beurre. L'huile d'olive ou beurre? Oui, mais huile d'olive ou beurre? L'huile d'olive. De l'huile. Fais des signes. 180. 10. Et je te fais le four. Le four. 180. 100. Oui. 80. 80. 180. Oui, 180. Mais t'as moins. C'est bon? C'est bon? Je mets quoi? C'est bon, je sais pas qu'est-ce que tu fais, mais c'est Je mets bon. parti. Voilà. Voilà. Bianca, qu'est-ce que tu fais? Ok. Sur le côté aussi, Bianca. Attends, je peux finir, s'il te plaît? Ouais, Tu vois pas? mais attends, il est où le truc? Là. Ok. Ah, tu l'as pas fait? Ok. Amel. Non. Amel. Quoi? Tu parles à Dek pour le truc autour, mais toi non plus tu l'as pas fait. Oh, je suis à l'aveugle. Amel. Ça fait la table. Oh non. Maintenant, faut mettre. Stop. Maintenant je dois mettre ça. Oui. J'ai compris, je sais faire Amel. Je dois faire jusqu'à la moitié du truc. C'est bon? Là, ça va? Ah non, c'est pas grave. Ah, c'est bon? Oh! C'est bon? Quoi? C'est bon? C'est bon ou pas? Y a pas de bonbons. T'as fini ou pas? On a oublié les pépites de chocolat! Voilà!
Oh, t'en as mis partout. C'est toi qui as bougé aussi. Hein. Je peux rajouter sur les autres qu'elle en a pas mis. Merci. Voilà. Mon casque qui part. Qu'est-ce que tu fais? Il faut en mettre à l'intérieur. Amen. C'est tout tombé? Oui. Mais oui. Vraiment? Faut en mettre à l'intérieur. Ah oui, il y en a trop là. Oh là là. Mais Amen, Paf. Il y en a mis partout. Celui-ci sera très sucré. Du coup, faut mettre 20 minutes. Je comprends pas. Faut cuire. Ça. Dedans. 20 minutes. 20 minutes. C'est bon? Et maintenant, faut faire. Oh, pardon. Il est 14h30. Oui, attends. Donc jusqu'à 50. Redis. Hein? Redis. Hein? Redis. Il est 30. Tu m'as dit 20 minutes jusqu'à 50. Ok. Du coup, là, on doit faire la crème. Faut d'abord ranger, Lina. Quoi? Range. Range. Oui. Moi? Moi, je vois pas. Range-toi. Je vois pas. Allez. La musique elle s'est éteinte. Bah, mets une nouvelle musique. Ok, c'est bon, tu peux sortir les cupcakes. C'est bon, c'est bon. Oui, je suis en train de le prendre. C'est bon, je vois pas. Abel, pousse-toi. Poussez-vous. Très loin. Voilà. Ils sont bien beaux. Ils sont où? Tu peux pas les voir, Abel. Bon, faut faire la crème. Oh, trop mignon. Ah Daniel, touche pas. Daniel, tu me fais peur. Ok. Faut faire la crème. Il faut faire la crème. Et si, il y a trop de chocolat. Ok. Donc celui-ci. Faut faire la crème. Ouah, c'est quoi ça? Faut faire la crème. Quoi? Faut faire la crème. Faut mettre par-dessus le cake. Mot par mot, Amel. Faut faire la crème. Mais articule. Faut faire la crème. Faut. Faut. F-A. Faut. Faire la crème. La crème. Oui, voilà. Bah fais-la. Mais alors, elle. Oh, il est cassé. Il y en a 2 qui sont morts parce qu'il y avait trop de chocolat dedans. À cause d'une certaine personne qui s'appelle Amélia. Chut, j'ai pas fait exprès, je vois rien. Faut fondre les fraises Takada. Ina, faut faire fondre dans une casserole. Pourquoi t'as sorti Fariska Tagda? Faut faire fondre. Faut faire fondre. Faut. Fondre. Tronde. Fondre. Faut fondre les fraises Tagada dans une Fil. casserole. Fondre. Mais fais-moi pour moi. Arrête de dire phrase. Oui. Faut fondre. Dedans. Fondre. Je mets là. Et là. Faut pas huile d'olive, faut pas beurre. Non. 3 cuillères. 3 cuillères cuillères à soupe. de crème. 2 Crème. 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 Oui. Crème fouettée. Je sais pas. Ça. Je peux pas voir. Alors attends, j'allume. Doucement. Après 3. Lina. Doucement. Daniel, elle a mis doucement. Daniel. Ah non, il va parler. C'est bon? C'est bon? Je peux pas voir. C'est bon, je rajoute rien, ok.
Voilà, on a eu ça. Après, il faut faire quoi là? Lina, 2. Il faut que j'éteigne le feu déjà. Oui. Ok, regarde. 2. 200. 200. Oui. Grammes. 25. 250. 250 grammes. 2. Grammes. Oui, grammes de. Mascarpone. 2. Mascara. Mascarpone. Mascarpone. Oui. Mascarpone? Oui. C'est quoi mascarpone déjà? Ah, ça! Mascarpone. Ah oui. Combien? 250, là il y en a 500, la moitié. J'ai compris, il faut mélanger. Oui. J'en ai mis trop, Daniel, donc t'en fais moins, ok? Ah, tu mets un dé? Ah non. Ok, vas-y, Amel à toi. Tiens. Là, t'es au milieu d'un cupcake. C'est bon. Laisse des cupcakes sans crème aussi. Ah non, ça monte pas. Irina, Quoi? laisse des cupcakes sans crème. Sans rien, ok. C'est bon. Derrière, Amel, décorer. Là, on va mettre une framboise et myrtille. C'est fini, maintenant on peut tout enlever. Amel, regarde les cupcakes. Oh, ça c'est moi qui l'ai fait, j'en suis sûre. Non, c'est bon. Oh, on a géré en vrai. Ouais, moi je veux juste goûter en fait. Bon, regardez, tout beau, moi j'aime trop, c'est trop mignon. Bon, on va goûter. Moi je vais goûter le moche de Amélia. C'est bon. Ouais. Mais c'est super bon ça. Trop bon. Moi j'aime trop. C'est le bordel, mais bon. Au moins on a fait des bons cupcakes, on a rigolé. Et moi j'ai trouvé ça super cool, et vous? Moi aussi, même si je voyais rien. C'est que derrière eux, moi je voyais rien. Moi, c'est que par terre. Et aussi n'hésitez pas à nous dire en commentaire si vous voulez une deuxième partie, peut-être avec une nouvelle recette, un autre gâteau, un menu, un plat, ou même avec nos parents, ma mère ou mon père. Et voilà, on fait des gros bisous, j'espère que vous avez bien aimé la vidéo. Ciao ciao. Regardez celui-ci, il a plein de crème, j'aime trop la crème. Ça, c'est le mien. Un château.